Nijang Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Ronghidi along ningkan isek Dengpi Amei kepadopon. West Karbi Anglong Ronghidi pathu aklam along ningkan isek Dengpi Amei kepadopon. Sonsi Umahar Rapati longri Sarhabe Amei kepadopon. UTSA lake niphai 22 pen pangchengponsi niphai 23 an pajutponsi mei mesen pen pachunpon. Laso amei kepadopon lake pini penap pen pinchong akam kali. Hako pensi laso Dengpi Amei kepadopon pusi pachinipon. Lapen laso amei along kachophapon itum kachinghonnei Karbi Recho Longsing Ronghang lapen Hamren constituency EM Mongol Sing Timung tame chetongdun. Lapen Habe Vasapo lapen Bortimen Motijar Kangbura atum chetongdunsi mesen me-et pen pachunpon. Lapen laso amei along kadokave bang 1000 sose amuluk chetongdun. Hamren pen Dhaniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Ne non isi lalo itum abangke lahai abisar pen tanglo. Lapen itum non abang pi pulo, non akai. Non akai ke itum pudam nang kethe kere, kachebai ading, bisar kidar ke-ot kachebai ading, dun tumo kachebai ading, mo pen itum non hetlo itum theklong, cher so so nang kekan thekthek. Non akai lason kelang. Ketok kachebai ading. Itum alongri Sarhabe Aro Amei 14 do, la 14 along si ningkan vang ta, ningkan isi Dengpi Amei abangke nelitum aningkanvang ta along kaprek kaprek si vangponbom, lasi pini abangke dak Inglong ahavar ason along, ladak Rongjajur pathu aklam mate Ronghidi. So pathu aklam along si nelitum Umahar Rapati ningkan isi Dengpi Amei nelitum kedoponlo. Lasi ning arong lo puke ison abang nelitum asapso ning honduk ponchet ison hejong, mei aphrang isi abirta longponlo, hala abang nelitum asap ning duklo, lapen ning duk pusitame mada aphan nelitum pini arnisi ke koi ponpe, amonit ta chini lorle, sitame pini nelitum Sarhabe Amei pen paman ning karong dak Inglong ahavar along pusitame nelitum la mohor kachetar mate la mei kedo ading nelitum ketarpon pinso bangso arjan lapen arloso oso arjan vang iknon kardom, laso arjan nelitum ketarpon atumi nelitum tar pen pidam mana abangke chet achuk ta chetheklongdet. Lasi laso ahormu abang neli abang aning oi lalo. Lasi mangjok le matha sita neli longri mangjok longri aphan akoi ke, pen mane amonit aphan theklongle sita nelitum ketarpon amohor la pinso arjan arloso arjan vang iknon lapen kardom pu ketar amohor ingbodet puke ning duklo. Lasi komane abang pahinu pusa neli bangso amei along pen isi kaphere dunji alam lahelo, nanglitum halaso osomar arjan le kechokche kali. Kopine kechokche nelitum dokok pusita ilitum reng ak yan mate chetheklong long ya labangso alam laso keklem abang kechokche ladak le ketarni kali. Lason alam pen pusita ilitum chepik kengsar pen le chethan long asonte mephi kebong ya. Athe halaso osomar ilitum tardam krai abangphu bangpi osomar kechokche kali. Labangso tardam arjan non nelitum hadak kedam chetheklongledetlo. Osomar lonar le ke nelitum jongpon thekthelang lapen longri mangjok longri abang ta nelitum koi ponpe. Athe nelitum kachetar lake rat aphan si kipu vang iknon pusi hadak ketok. Kardom pusi ketok. Lasi hala amei amen abang si kapipe. Mane Dengpi Amei pu abangke ako pen ta ave, ahokpet abangke. Aphrang keklang abangke lake Dengpi tovar kepan. Amat non abangke tovar pan akrong abangke kom-olo. Halaso amei kapipe ke Dengpi tovar pangtang-et pen lahuihui si baki amei. Lasi angbong ta ako dothulo Dengpi hormai kejun. Hormai pu aphan abangke nong ali kapikong lok nangpu nelitum ahin pen ta Sarhabe Amei pen ta thikponbom. Athe hor si monit atum pirthe asuri iya kam lapen hor pen apotsi hormai pu abangke pavedet nang pusi non atum abangke ningkan isek Dengpi Amei hormai kejun pu abangke nelitum pivir pon. Lapen laso kapivir ke hinu nibon pusi kamatha. Mane aron le kapivir kali, aron ke non abang si kapi-ong thu nelitum. La-anchot nang.